Keere laydhinoonni ayirradda daa''ataanonkenna harunsaanonke, tini Sidaamu Televizhiine pirogiraameeti. Barra noonketa dohaane shinqoomo odoote ledo keeshsheemmani Deliili Qaasimiyo. Industire halashshatenna handaraho leeltanno mitiimma tirate baalunku alame loosa hasiissannota Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Aantichu Pirezidaantichi Kalaa Beyyene Baraasihu egensiisi. Qoqqowu Industirete Latishshi Amaale Mine techo barra uurrinsoonni. Akaalu Xilaahunihura ledote odoo noosi. Qoqqowu Industirete Latishshi Amaale Mini gambisaanchi qoqqowu layinki pirezidaantenna rosu biiro sooreessi kalaa Beyyene Baraasihu industirete handaarira leeltanno mitiimma tiratenni xaphooma gobbate lopho lohisate baalunku techo uurrino amaale mini miilla mini looso assite adhite loosa hasiissanno yino. ምን አይነት ችግር ነው ያለበት የሚለው እስከተለየ ድረስ እዚህ የተሰባሰብን ባለድርሻ አካላት ያንን ችግር ከመፍታት አንጻር የኔ ድርሻ ምንድን ነው መሆን ያለበት? ምን ሚና ነው መወጣት ያለብኝ? ውስጥ ያለው እንዲቀጥልና በቀጣይም ይሄ ዘርፍ እንዲስፋፋ እንዲያድግ ምንድነው ማድረግ ያለብኝ የሚለውን Maati mitiimma yitannota bandi gedensoonni kowiicho gamba yinoommori hajo la'annonke bissa ane qeechi maati yine qeechanke bande fula noonke. Gobbanke lossineemmoha ikkiro gibirinnu lophanni haranna industire kayinni hakkunni aleenni rahotenni lophitanni hadhanno gede reekko ollokkinnota ikka noose. Gobbate lophora kuni handaari qara illacha tunganniha ikkasinni baalunku iillannonke qeecha fula hasiissannonke. ነገር ግን የተቀናጀ ርብርብ ማድረግ ከቻልን ያሉ ማነቆችን ፈተን ዘርፉን ማሳደግ እንደምንችል ተስፋ ሰጪ ነገሮች ስላሉ ከኛ ምን ይጠበቃል የሚለውን እንያዝ። Qoqqowu daddalunna industirete latishshi biiro sooreessi kalaa Ashaagire Jambarehu industire halashshatenna handaaraho leeltanno mitiimma tirate loosanno qoqqowu industirete amaale mine uurrinsoonnita xawise qoqqowunniti 12 biiro baankootu caabbichu miilla ikkitinota ikkase coyi'rino. Sidaami giddo 770 aliidi manaadda mereerimanna jajjabba industirubba no. Kuri industirubba noo akati maati? Kuri industirubbara rakkonna guficho ikkinori maati? Mitiimmase magari tirrayi yinannita bande mootimma tirtaata mootimmate gari adhitawo. Hallanya uurrinshubba tirtaata hallanya uurrinshubba garinni uyitayi xaphishshuyi industirete halashsho aana hasaabbe latishshu safawo gedenna hala'lawo gede assitawo amaale mineeti. Kuri massagantaatino higgete amado qixxaawa hasiissanno. Kuriuu higgete amadono qixxeessina yanna noommo. Teyo kayi sanfoommo. Teyo sanfummo woyte qoqqowu giddo loosu jeefisaanootini albiidi massagaano kaabinete miilla giddo 12 tenne komite miilaati. Wole hallanya uurrinshubba yineemmori mootimmate baanke poolise jeefisiissawoti Itophiyu daddalu baanke wole gillete baanke nayite Sidaami giddo noori baalu tini aleenni headquarter ikkite noori baalu tenne ninkera komitete miilaati. Latishshu safo shiqishshaankeri giddo caabbichu ninkera miilaho. Doogo ninke woroo noota ikkiteyo daafira hakkii sa'e tadhiro wole widira qolle sonkeemmoha ikkahona kuriuu kayinni baalu ninkera miilaho kuri umisi qeechi no. Qoqqowo shiimmaaddu manaaddunna jajjabba industirubbara jawa mitiimma reqeccitinnonsata ikkansa kalaa Ashaagire xawisino. Ninke qoqqowi deerri nafa la'nummoro xa kayiseemmo kiiro noo industirubba 741 ikkitawo kilasterete loosi'nayi bayichooti no. Tini kilastere loosi'nayi bayichi wayi mitiimma noosete, doogote mitiimma noosete. Bayichu kuni hasi'nayi garinni insara injiinoha dikkeeho. Loosi'nayi kilasteretenni uyinokkina mite mite kilastere umisenni gatamarshu mitiimma afidhinooti. Bayichu ruukkilinooti. Kuriuu bande ka'ne tira hasiissawo. Konne tirate kuni amaalete mini jawiidi qeecha afirawo yaate. Layinkiti kuri industirubba looso loosate injaansa kaapitaalenna maashinere hidhate injaansa kaapitaale ደግሞ shiqishshaawoti mangiste kalaqqewo mite mootimmayiti mite hallanyaayiti bizinesete uurrinshubba no. Kuri uurrinshubba lamu danin shiqishshawo. Mitte latishshu baanke no. Tini latishshu baanke gobbate deerri baalunku anfummokki gari poolise jeefisiinseemmo baankeeti mootimmate gari. Tini poolise jeefisiinseemmo baanke indastirete assitawo shiqqo loojistikete shiqqooti. Tini shiqishshawo loojistike aja ajeenna 2 miliyoone birri alee ikkeyohaati. 2 bixxille 1 miliyoone kayise hakkuyi ale biliyoonete birri geeshsha noo maashinubba tini baanke shiqishshawo. Hakkuyi woro noo maashinubba kayinni xa Sidaama doogote harinshote aana hee'noommo uurrisatena bashsho Debub Kaapitaal Guds yinayiti maashinere shiqishshawo uurrinsha no. Hakkuriuu shiqishshawo. Xa mitte rakko Sidaami giddo tenne uurrinsha uurrinsoommokki daafira Hajo higgete amado amadde muccitewokki daafira kuri maashinubba shiqishate ragaanni mitiimmate nooti. Bashsho shiqishshewo Debuub Kaapitaaliti nayitino shiqishshewo maashinubbano ikkituro ise umise garinni mitiimma afidhinote. Amaalete mini miilla insa widoonni amaalete mini wodhotenni massagama hasiissanno, hattono industirete lophora roqqo ikkino coye yanna uyinikkinni tira agartanno yitino. Gobbatenna Sidaamu qoqqowi hanqafonni interpiraayizete latishshi handaarinni lowo injo heedheenna hasiisanno garinni loonsoonnikkita Itophiyu interpiraayizete latishshi daayirektere xawissu. Daayirektere Itophiyu interpiraayizete latishshi mereerima fayinaansete pirojekte ledo halamatenni gobbate deerrinni fultino gaazexenyootahonna handaaru ogeeyyera hedo cu'mishiishate battala harissino. Andreas Bekkele. Shiimaaddunna mereerimu manufakcheringete industire loosi jawa woy lophitino industirete widira assinanni reekkora lowo qooda afidhino. Gobbayidinni eessinanni industirete uduunne gobbate giddo loosatenni lowota womaashshu fulo gatisate gobbaanni gobbate giddo loonsannire baara widira sonke lowo eo afira dandiinanni. Ikkollana interpiraayizete latishshi loosi gobbankeranna qoqqowinkera millimillo heedhurono womaashshunna egennote anjenni tekinooloojete loosu harunsa hoogatenni loosu kaayyo kalanqe handaaraho loonsanniri lowo injo heedheenna horoonsira didandiinoonni. Konnenna lawino qarra tirate gobbate hanqafonni fultino gaazeexenyootinna handaaraho loossanno ogeeyye ikkado huwanyoote afidhe tuqu xaadooshshi looso loossanno gede Hawaasi quchumira mittimmate hasaawu bare qixxeessinoonnita Itophiyu interpiraayizete latishshi qaru daayirektere kalaa Birru Woldehu xawisino. Gibrinnu mirte iseete lede kae prosesi asse dikkote shiqishahu wussinete. Sidaamu kilira calla ikkikkinni gobba baalate la'nanni woyte Sidaamu giddo kayinseenna fulannokkihu gibrinnu mirte lowori dino yaa chaallayi. Qarka amarrantannihu Itophiyu giddooti. Hakko giddo lowo dirsha adhannohu ደግሞ Sidaama. Hakku qarkunni calla 10,000 mirtete aynete amarranta chaallayitaati xinaati leellishshahu. Bunu laittokkiro Sidaamu 40% aleenni ikkino buna amarratanno. Ninke interpirayze xaqqa'mitano yaatto dino. Anaanaasu laatto yetino hatto lowori gateerino. Bireta biretete la'atto woyte dixaqqa'minoommo. Industirete kaa'la ግብአት ikkinori lowori noonke dixaqqa'minoommo። ሁለተኛ በጣም ተማርተው ወጣት ነው። ዩኒቨርሲቲ graduate assite fulteeri no. Kuri ደግሞ industire lossate lowo aqimeeti. Aantanno yannara handaaru looso kaajjinshe loonsiro haammatu looso hoogino wedelli loosu giddora ea dandaanno yiino kalaa Birru, handaara jawaachishate hajo la'annonsa bissa baala kaajjite loosa agartanno yiino. Deerru deerru noori ammeraare uminsa industire wuqetete marra'ate umonsa አዘጋጃ hasiissa mite layinkita ደግሞ ፈጻሜ ነው ባለሙዩ daggafannoha ወይም አደራጃኤ looso eannoha enterprise abaqqaate ባለሙሲን sayikkite ደግሞ teknikinna muyu kolleejubbanke kaajja hasiissa dikko xa maate hasidhahu maate anganke noohu yaannoha xaqqa'mate aana seekkine loosa hasiissa. Sidaamu qoqqowi daddalunna industirete biiro layinkinna industirete loosi handaari sooreessi kalaa Gosaye Godaanihu qoqqowu gede handaaraho loosira hasidhanno qansootira gobbate hanqafonni loossanno SMIFP pirojekte ledo halamatenni liqoonna suuqote injo kalanqoonnita xawisino. Alamete baankeno woloota tenne Awuroppu widoonni kaa'lo assita uurrinshuwa widoonni wonaneemmote SME project finance widoo daanno woxe latishshu baanke haadhe latishshu baanke maashine liqoote abbitaa yaate. Liqoote abbite hakku gedenaanni seeda yannanni baante gundayi gedeeti assitaahuna mitte loosu yawu maashine afi'nayi injo kalaqate. Hallanyu agarrayihu maati bizinesi pilaane qixxeessirate loosi'nayi base qixxeessirate loosi'nayi base qixxeessitu gedenaanni hakkoye ijaarsaho ikkaworicho waano ikkara dandawo maabiraate ikkara dandawo kore qixxeessidhawo maanati maashine hasidhaworo maashine qixxeessidhawo. Federaalete shiimaaddunna mereerimu interpirayze fayinaansete pirojekte woy SMIFP qara loosu harisaancho Baabba Yemenzi Worqi Gireefeti interpirayzete latishshira woxu liqoo qineessatenni irko assitanno pirojekte saiu 9 dirira 222 miiliyoone Ameeriku doolaare loosu aana hosiissinota xawisse aantetennino aanannohu 3 dirira daanno woxawaajjo agani 2014 maarote dirinni hanafe 200 miiliyoone doolaare loosidhannorira liqoote woxe qixxeessine afammannita coyidhino. እንግዲህ ይሄ ፕሮጀክት ወደ 276 ሚሊዮን የአሜሪካን ዶላር Tini pirojekite 224 Ameeriku doolaare saihunni 5 dirira liqoo uyite sa'ino. Pirojekite umi marro jeefisse xa kayinni daanno woxawaajju aganira hanaffannoha ikkanna 200 miiliyoone Ameeriku doolaare qixxeessine afammanni. Tini liqoo 3 dirira ikkitannote. Loosannokkihu woxe liqiira gumaamo diassitanno. Interpirayzetenni hanqafame loosirara hasirannohu afiranno woxe ragunni amaxxe loosiriro hedinowa iilla dandaanno. Ninketi woxu irko pirojekite loosoho hasatto noonsare liqoote irko assitanni loosu giddora eessate hasattonke lowote. Konni albaanni Xaanu garbi aana fuleenna la'nanni keeshshinoonni imbocci yinanni ishini Abbaayyu garbira leellasinna xa kayinni Hawaasi garbirano malaatta leeltanni noota kulli. Abbayyunna Hawaasi garbuwa gassate imbocci ishini diwantannokki gede sharrama hasiissannotano Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma qarqaru agarooshshi dubbunna diilallote gashshooti soorro biilloonyi huwachishino. Biilloonyu hajote aana qeechu noonsa bissa ledo hasaawa assino. Yisaaq Fiqiruhu amanyoote harunsino. Imbocci yaamamanno waanna shama bushsha hasiranno ishini wayi giddota lubbuwa shaatenni dagoomittenna miinju mitiimma hattono qarqaru daafamme kalaqara dandaannota xiinxallubba leellishshanno. Kuni ishini sa'u yannubbara Itophiyaho Xaanu garba hala'ladunni gawajjeenna gobboomu deerrinni hixamanyine loonsanni keeshshinoonnita anfoonnita ikkitanna Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma xaaddannohu Abbaayyu garbirano hala'le leellanno. Xa kayinni Hawaasi quchumi biinfillenna fooleessa ikkino Hawaasi garbi qooxeessira leellasi roore yaadissinota ikkasenni Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma qarqaru dubbunna diilallote akati soorro biilloonyi hajo la'annonsa bissa ledo hasaawa assino. Hasaawu xiinxallo shiqishinohu Hawaasi Yuniversite xiinxallaanchi Dr. Amsaalu Goowanihu coyi'rino garinni imbocci dagoomittenna miinju gawajjo iillishshannote gorbaanni qarqaru daafammera lowo gawajjo iillishshannota ikkase buuxise tenne yannara Hawaasi garbira leellase roore hixamanyine loosa hasidhannota ikkase buuxisino. የእምቦጭ አረም በተለይ በዚህ በሪፍት ቫሊ ውስጥ ቆቃ ላይ ነው መጀመሪያ የታየ። Imbocce xea baatto qarqartora umi yannara Qooqu garbi aanaati leeltinohu. Xa Abbaayyaho hala'litanni hattono Hawaasi garbira malaatta leeltanni no. Imbocce qarqara daaffanno, turiste waa hasidhu gede afidhannokki assitanno. Wayi iimano wo'munni wo'ma diwanturo waa iibbile leddeenna giddono lubbuwa gawajjantanno. Lawishshaho qulxu'me reete gooffara dandiitanno. Imboccete rumudda kuuso kalaqquro oksijiinenna caabbe cuffe hooltannohura wayi giddoti hiitti lubbuwano heera didandiitanno. Tenneraati imbocce batinye lubbuwa diinaati yinannihu. Konnira baalunku dagoomi gargarooshsheho hixamanya hasiissanno. Imbocce mudhinota lairo goggoshe fushshe giira hasiissanno. Qoqqowoho qarqaru dubbu diilallote akati soorro biilloonyi aantichu qaru daayirektere kalaa Leggese Ankarso isi widoonni imbocce jawa qarra ikkitinota biilloonyu buuxe afatenni hajo la'annonsa bissa beeqqisiisatenni gargarate hixamanye loosanni no. Kuni gambooshshino konni bisooti yiino. Abbaayyu garbi giddo baxxeyo garinni hala'ladunni leellamaho. Hawaasi garbi giddo kayinni shiima milikkiteeti woy malaateeti leellehuna konne gatisate anfinte gede Hawaasi quchumi biinfilli hayiqete biinfilleeti, hayiqete kaima assireeho. Konne ikkasenni baalunku mitte ikkine halammo taate. Biilloonyu qara daayirektere kalaa Shittaye Yumuriusi widoonni imboccete gargarooshshe hixamanyine loonsanni hee'noonni yee sharro xaano sufama hasiissanno dagooma beeqqisiisatenni millimillo hanafa hasiissannotano buuxisino. በተለይ አባዩ ዙሪያና ninke በተለይ kowiicho hee'neemmo katamira Hawaasaati leeltiyo. Tenne leeltiyota lowohunni Hawaasi Yuniversite ledo kitittile assinayi noota angatenni haa'ne ka'ne giirate loosooti loonsayi hee'noommo. Konni calli tirre didandiineemmo. Hizbete niqinaaqe hizbete ledo amaraarete ledo hasaawa hasiissa tira hasiissa. Hakkuyi gobbaanni Abbaayyu zuurira marre la'neemmo wote በተለይ አባዩ ሐይቅራ ninketi Abbayu ledo awwaassanna Lokka woradi ledona hakkiicho Oromiyunnitino ninketino Dewuubitino mitteenniiti xaandeemmo hakkiicho mitte 2995 hektaare ikkitaati daafante ba'ino. Tini ninkewa qolle la'neemmo wote 1,250 hektaare ninkewa ninke killile qooxeessi aanaati noohu. Tenne tabaabbarre fullohaanote ledo huna hasiissawo. Heeshshonke xaqi'mino garbuwa gawajjotenni gatisate baalunku halamme xa'mitanno yinohu kayinni Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Pirezidaantichi Addi Amaalaanchi Kalaa Tasammi Diimiho። የሐዋሳ ሐይቅ ለሲዳማ ሕዝብ ለሐዋሳ ከተማ ሕዝብ ሕይወት ነው ብሎ መውሰድ ይቻላል። ስለዚህ ይሄ ሐይቅ በዚህ በመጠ እምቦጭ ከመበላሸቱ ቀድሞ የሐዋሳ ከተማ ሕዝብም የአካባቢው ሕዝብም ሌላ በአጎራባች ያሉ የኦሮሚያ ብሔራዊ ክልላዊ መንግስት ወረዳዎችም በጋራ ሆነን መከላከል እንደሚጠበቅብን ነው። Hasaawu beeqqaanonni Hawaasi gaangaawinna Lokka Abbaayyu woradda qara gashshaano insa widoonni gargarooshshu hayyo baalanta horonsiratenni imbooce garbuwa gawajjitannokki gede loossannotano buuxissino. Hawaasi garbi garbimmasi calla ikkitukkinni Hawaasi danchumma Hawaasi hubete baala Hawaasi garbinniiti. Konne kaima assine Hawaasi garbi konne imboccete ishininni woraramiro woyi amadamiro daafamiro daggaati gudaate woyi gawajjo በጣም hala'lado ikkasi kaiminni lowo masilleeti macciishshaminonkehu mase calla agura daga ba'ao bawannetecho kunni gari tenne purraame qixxeessine rooridi anga hala'laduyi amadamikkinni hala'laduyi gawajjamikkinni ranke gargarrayi looso loosate gargarooshsheho kunni garinni assine bare በጣም danchate yitaate hedhaae ኢትዮጵያ ጉርና ላሜ ኤክስፖርት ያስነ አስምርት ነው ዋት አባዩ ሐይቅ ሀተ ጭምረን ኢታሬ ሆጋቦቴ ኦክሲጂኔቴ ተረተ ታገኝና አሳ asu lophate agurina asu umisi ba'a dandaanno kalaqamunnita giddo noota dagate xaqqama dandiitawo insisaate woyim asao lawiyori gobbara qoda hirriha ikkiha ikkiro umose ekspoorte assiniha ikkiha ikkiro naachu umisi qodisi qallaale gawe abbannoha dikkino xaqqa'minoommokkiha yoote kawaan risoorsete kawaanni xaqqama dandiinayire kuri umisi itaare hoggawotenna konne zirriya hunawo yaanohu mageeshshi geeshsha manchu heeshsho iima ተጽዕኖ አባው አረመ ikkiteota aniteho ግንዛቤ amadoommo bashsho laummohunni doktorichu shiqishanna laummote ane umi'ya masoommo konne amande ninkeno ela dirrine daga hasattanfe loosate uminke komitmente tawoxxa'neemmo. Quchumma dagate heeshshora injiitinota assate seeranna wodho agarre horonsira baalunkuwiinni agarantannota Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma quchumu latishshinna konistirakshinete biiro egensiissu. Biiro Alatta Cuukkote woradira Dongora Qawaadu quchumira qixxeessitino 10 diri pilaane dagate faajja assitino Kaasi Jombulluura odoo noosi. Alatta Cuukkote woradira afamannohu Dongora Qawaadu quchumi 55 maarote diro xintaminoha ikkirono yannitte pilaanenni massagama hoogasinni lophosi hasi'nanni deerra iillitukkinni keeshshitinota kullanni. Qoqqowu quchumu latishshinna konistirakshinete biiro Dongora Qawaadu quchumi lopho loosate qixxeessitino pilaane dagate faajja assitu yannara biironnihu layinki sooreessinna quchumu pilaane inistituute daayirekterchi kalaa Tegene Taaddasihu coyi'ranni quchuma dagate heeshshora injiinoha assate yannitte pilaane qixxeessinoonnita xawisino. መኖሪያho ወይ mi'nine gallaho daddaloho investimentete addi addi faabrikira addi addi uurrinshuwa lawishshaho rosu minna fayyimmate ግብርናው wedellu gangalati base amma'note minnara woleno konne lawaahura baalare worrayihu dimannu lawisi gari di fulo fulo huxxireeti konne loosaahu pilaane kaima assire seera kaima assire seeraho higgete. Konnirano dagoomu seeranna wodho agare horonsira hasiissannotano huwachishino. Mannu kayi hakkoye baala xiiwe daye mamaati mine minayi noohu huxxa huxxayi noohu diichete maati huxxayi noohu tenne hoola ki'ne faantaati maazagaaju faantaati teessaanote faantaati deerri deerrisino noo ninke geeshshano qeechu noonke konne assate konni daafira tini higge woxximma gedenaa waaga kaffalsiissawo mannu doogimale huxxaa huxxi doogimale minaa mini gedenaa qarru giddo tugaa kaasa kaffalle woy falo baante ነጻ assini baatto hatti mangistete baattooti bakka agarama noosi. Alatta Cuukkote woradihu qaru gashshaanchi kalaa Abebayo Beyyenehu isi widoonnino Dongora Qawaadu quchumi lophate injo kalaqannori batinyuri noota buuxisino. Dongori quchumi lophate kaayyosi jawate. Hala'lado base dagayetinna mangisteete. Dagatenna mangistete baatto tenne siraatuyi amande lossinummoro ga'a woyyewo faabrika kawira daara dandaanno. Woyyaabbewo limaate kawira daggara dandiita. Konne hedote giddo gashshine ka'neentinni ninkeno hedonke hoollummokkinni halama hasiissaata kayisammora hasireeti. Lopho solloisate kayinni pilaanunni massagama doorshu nookki doogo ikkaseno xawisino. Qeechu noonna halaafinetu noohu gashsheewo manniranna ninke dagate. Ninke gashshinoommo mannino higgaawe loosonna ragi looso loosiisatenni dagano higgaawe looso loonsayira irkisatenni katama lossinay loosira wolqansa woxinsa hedonsa irkisatenni halantu ikkiro busha looso baeo looso baincho looso loosaangi ikkiro uulla danimale mine minaangi ikkiro kataminke shiimu bari giddo lophara dandaanno. Quchumu teessaano mereerin mitu Sidaamu televizhiinera uyitino hedonni no qixxeessinoonni pilaane quchuma lossate jawa injo kalaqqannohura hagiirraamma ikkansa kulte albillittete assinanni millimmora mootimmate qotira uurrite loossannotano coyidhino. Daafurte loossiyo galantayireeti daafurinsa Maganu insa tiyo garinna mannu kaayyo adhe kae sumuu yee alba adhinte gede xaano adhineemmo annuuna hakkoye adhiyo daafiixa katamu kunni kawa lophaa hedooti nooehu dagankeno lophaa gedeeti noo. Kuni katami heereenna Hawaasa hareemmo, Wondo hareemmo, Irgaalame ha'neemmo dineemmo xa. Ninke konne lossi'ne inda Hawaasi gede assi'neemmo yineeti halchineemmo. Quchuma dagate heeshshora injiino assate batinyuri loonsanniri agarannotano qaagiissitino. Caabbichuwe dinonke, wayiwe dinonke, waa mitto jarkaana 10 birri hidhite aggayi no daganke. Mitto waa zaragga'noyi abbine boono boonora assine pilastike madaarro agurre ha'noyi dino xa. Godda'antinoyi gede kayisino likkete wayi kuni kuu eelaanni noohu umame keeshshiyo cufame keeshshiyo. Cufame keeshshiyo kayi xa loonsayi hee'noyi. 13 miliyoone birra kaffalle. Wossanamehu callu qorki hariyo. Dongora qawaado caabbichu no. Elelcho diilli. Elelchu qacceteeti mare no. Even hakko high schoolete tenne layinki diri mine elelcho dino. Hakkiicho eessineemmo. Hakko eessinumo yaa layinki dirimi rosu mine layinkita lemoonti laaptooppe mine nooti, kompiiterubba mine nooti hattee loosiinse ka'numo gedensoonni oosonke kawiicho tamaartaati, cuukkote tamaartaati ledo irga tamaartaati ledo ikkitawo. Ayirraddaataanonke harunsaanonke Sidaamu televizhiine pirogiraamini barraanonke dooka geeshshaate odoote keeshshummaande leeli qaasime gattino Sidaamu televizhiine pirogiraamini dancha keeshsha konne keerun.